Parjono kami rumah Ampun dan salam kata dari orang arti dari banjaran dengan nama kau itu tinggal ruang betul pada hati orang itu orang itu jadi yang sama wangi bahasa menjadi saya lebih waktu hati beliau kalau kamu nonton Allahumma sholli ala sayyidina wa
pagtulak ngayon. Ang tumalayaman, lupa-upang mawamang-pawapatuki. Ibinig bilang aman, nalunaloda, magdalotinanta. Pataya-taya ko, aman, suwan ay tibulong suwan. Marur ko naman, tolo-tawori. Yung payambit tinandalo ito, buto-buto amantay. Ang tolaman, Panawa mano to ingangyari. Dimenek liyaman yang kunibuhay-buhay na ama. Tuwat yang panilan tanong ko, morong mo ama. Ibuhola amang magolang. Ang galong magolang ko naman na umipol ibata namin. Dotaya umma taridei Gurang-gurang entiun ko yang tiang bitani Dahormin ko to amang tangis mo rito mabugin Sigurdo ay ang taman sa mga libig tuwing dinyaman Aku mengkoma dan gue promiti oleh asadanya merumur dengan mawaya ulang tahun itu pertemuan kalau tidak kesadamuni karena semua dia wama marusuki Olawa estei Kokura mandavar varis varisi Tomete sikola estei Sambung ko itu SMP Mula-mula nama Tuturi ni pangkat sama amang turi ni otang Obanu kaya amang turutan abarak Umapangkat ko amang kumatowa Matuwalang kuma Kakadang kanyama Madunigara Antumalayaman Kaduhaming pilay Susunang mana amang luamo Marmayam-mayam-maya Nauli-puyo-pulong Amang iparmayam-mayam Maruyo-puyo Upamang-upaya Uparman Ulang-dang Lulunan kayang uri Parmayam-mayaman mo Ang kepadu-iwal ko Amang adat matobang Mangwasun bayamang bayupan-upan Inusurwata bayani matanyay Karyon mamang hamuni upang-upan At noran mayamang todimulo Olayaman Ang kulingon bayani Wangaradaman Ito mabayaman Manumar kote-kote kaman Oh, Los Marpira Ando malayaman Amang bayani Lakupan Nasongkong bayan tutu-batu Aku amang yupa-upa Ang kumagabi ako amang Ang sumartuwa Olayaman
Puraburu Nikonunut Paedot Ponang Maray Ole Amang Sa Kodang-Kodang Ipanidoan Kudo Tamatalo Tinanta Rumong-rumong Semua Mang Pinamangolo Ujipan Kong Tang Bidai Yot Bayani Dulu Ole Amang Awang Kusingan Maut Bayaran Kupa Naringin yang bayani antarasi Tunggu pernah sumayo Mantulang Oleh nak Kurunami Ungkam majo Lomaya asayani Pagumukwa Oh Manjuan Imatanial Anto Tibu Kilen Tuhan Kajialai Rasoki Dah Oleh mang adua cuman dulu Don wawida amang dan Sina doon pe Aduh amang masukion Sa bolas-bolas di Panginoon ko amang Suman pengeo na amang Ang guna sulok Sinawon at sinawon Sa liya bolang pinayuman ko Subang bulan amang Nalamlan On madamang sulok Isol dengan beda piraman Natun na bobola Nabot karnaon Menruan Nagorsin naon Munpagasa Lupa-upa mo mangtun di doon bayan Mudah-mudahan sa ibobol Tun di doon bayan Isol piraman Natun na bobola Piraman pun kamatapon sana at tubulak ng pinangan. Mula pornoro mo yung artina, mo artina marpong markaan. Elek kamu maranak puro, sumpa mo ng marmura. Isod madawida amang yan salit. Naya sa umanong gudolong atong paligid. Maringit marsere mo sa ulakon ang marmanot kamu habang nakikita. O alemang isod isangat udang-udang at sinanabibugo, arti na rin bubo na rin buba. Nang udakon ang mga lumudo, tangkot na talo doon sila mga rin. O alemang isod kuya manut Marian yan. Nawar kote-kote ko lang magsiran. Tuwan pa nirot tuwan o masirumoti na marunja ko namang marunlupi. Ilang taon ni mamarasutong yan tayo na martua ilalawuru na marsara. Ison madaawi na ang angking di mana ng tua na manjampan mo ay amang silikan ko. Tuwan tayo na martua doon dinay baro. Uboto ng uboto, ulo niyang kimsimar ng tuwa, nawarkaliyon tusa na baka. Imekriyo manjali lao, lumbulang ko abang manjali sa mamora. O lema, ison mga bida, Indan mo doon si kabutan na ba? Naidanot mayaman di mayukon niyari Madumpo ko bulwot na Panginoon nila magloday na Madukapot mo amang Panginoon Antong alema Bangon maya borong-borong Nasunggon maya Maya o amang gamorong
maduna kuko ya kupida mangut dayina oleh dua si majuju mayulo nama makpadanon gadison kaya bangku poken ay ngayon upa muama upa ton pinot kadanon marami amon nauna ko namang mauniyon at tumayaman porkis manabaya amang naon at nun bulong na iba to marduri-duriyon oras kamu amang porkis manang tumidyang nyariyon matubul maraniku wayarong ibulun dari yang betuama ayo si martulanon panjang majolo marumuru yung mangulun bunyi iborka si tumanon mudah tuan iman upaya yung pagmau mudah tua di alat maya di rumpung na mudah tua di kudo atau kolam tol mudah tua di udin dama kolam tol mudah tua di kudo nanti kolam palano di patalo manamang sikato lupuk payaya kasi manyolo atatano ang manowan do asado ulo manowan molo olayaman saniya una naman kauna kondisi luluton inte mo amang kitiriahon ulang marka kinasuhan ulang bimbang kinasubinoto tubuhan laglag tawang tubuhan singko nabukan anak kamuda kotan ko upang biluang bang rato sama sayurong kaya matuwa bulu Udang mumpang kawaman tersilati Kanda makawaman dapat jauh Merumpang kumayak bersama Sumariaman Manomuno Oleman Sanayna Jono Marapit marompamu amang saulang kono Matonyo naman sa'yo Namutuwa bulong Ole man Magdolo na amang toti mo yung tuwang taon Tuwagin siya gano'n Tuwag siya dahil Sini manik-manik ito diraya naman At sumagabi mo amang at sumauyo naman yung paupo ama kung paupo ama yung punta na robi wala maulang to di bayat ka na daw ulang to sinaman ang karululu pag
Pinalongan ibu yung narinig mo pinarito. Ibu mamanton ibu yung marsirado. Wapula puluan kita buto-buto. Ulang daman, pagi berbondong-bondong daman. Kita pilih ulang dalam sungai ama ini bantu pagi ulang dalam daman. Ya berbondong dia kali asal dari ama so dimulai oleh Renggo-renggo terlalu terlalu impoi. Pantuan moyo mapapok kamu lang kamu pabayaan naman ko gamoy. Mudah. Oh, bargot kemamang ganito pidala ini. Tumulibang ko to ipasupuani. Dunia toramang salamat tinggali yang toramang na itulah antay may payang tumamang isarahi wala deri na kota medani ipakuat doamang nasumpayang ang tunang kami ikataw na pagyari sama tigani kamu nak mulak tulang mengikupan ini Panginoon ko naman mamura ako sa ulang ko naman ulang lupa mamaya naman ilalaloya inaman donday nagi lupa turumat ko marimaton ni mo yung tumagas ko naman ulang tumakikar jalan-jalan ulang tumakikar tawang-tawang Ibu nama perpiluan tolina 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 no martipiona tolina no martilokona atolema digit-digit bayani gorjagi marai putang goto mandari madung-madung dunang tipuan mo di rumah padatan ni nelongkop pun dihato bangani di Magedan Sultan Maya mangatak ya mangatak ni oleh kanaryo naman manurus mo paya ambil posoi Lord mungkin nape baya amang malong malawi dosa dunang nape mandung lurusi dulu nama sipolan doar waktu kosong on madu-madu nasin arajaanmu ya mangatak por pio-pio mauliamu amang magabi mo nun tuminjang ni hari olaina Nagolo dayan inang na markiring-kiring lo Sanari na mangatog marmorang-korang Nagolo si Buding lo Boro na mura lo Arani mo na mangatong ipatong Galao-galao Madung-madung lo warmo-yung orang matua mulu on berenang mulu madung on banyak mulu madung banyak kubanana lojong mayo orang mulu anpin kalau konon kunjol buyuan Mari mamang kondi mo yung tumakas mo Mamang kondi mari mamang kondi ay amang tangkawan mo
Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Pagdilaw ng pagbubuhat sa dunia. Sa rin mo maglumo buhat sa alam berjaya. Umum na itadhari sa tinakong at pinagawang sila sa mga Kapag sa atin ay ang paglating ng pinakalilang kawataan yan tayo ng mga pagkakas. Pagdulahin sa ilapon at pinong Pangwan at pinakong pagdulo at pinipol at pagkakas sa dalawang nalagara po. Layon sila sa mga mupawan at mga sa mga na mga kaya. Luminan pinililuan sa mga pinagawang sila yung mga pagkakas. Kalau pada amuha diumupat na orang atas ini orang yang fokus yang pasula inang sama pasua ini awal ulang pasua ini Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.